Tere! Mina olen Raido. Mina olen Mait. Mina olen ettevõttest nimega Ait Nord. Mina olen Mait Koverekist. Ja täna me räägime üsna põhjalikult soojuspumpadest laiemalt. Maasoojuspumpadest, õhkveest, jahutusest, küttest, tarbeveest ja seda läbi praktiku silmade. Mis on veel üks oluline osi, on, kui me vaatame täna paigaldatud küttesüsteeme, siis üsna tihti on märgata seda, et meil on paari nädala jooksul pärast paigaldust on meil küttekontuuris üks läbipaistvamad asjad, näiteks nagu ütleme, põrandakütte flotomeetrid on mustad, pruunid, parimal juhul veel. Siin hakkab siis see korrosioon pihta, et meil on hapnikukorrosioon ja meil on keemiline korrosioon. Eks ole, hapnikukorrosioon, ma saan aru, vesi H2O, sisaldab omal määral hapniku, hapniku võib torustikku sattuda, eks ole. Pärast käivitust meil ei ole kogu hapniku väljunud, torustikus meil ei saanud korralikult ära õhutada, aga hapniku korrosioon, ma saan aru, elektrokeemiline korrosioon. Ja, et kui meil on süsteemis on palju erinevaid metalle. Ehk siis kahe metalli vahel toimub korrosioon. Ja siis meil on veel lisaks halvem vesi, mis juhib ennast hästi. Eks see veejuhtivus on suur, eks ole? Veejuhtivus on suur. Ja siis Eestis vist on veejuhtivus kusagil, kui me võtame nüüd päris trassi veest, võiks olla ta kusagil mingi 1000 mikrosiimensi juures. Umbes sinna suurusjärku. Võib-olla väga täpseks sinna antud hetkel ei lähe, aga vesi juhib korralikult, ega me teame ju, kui me paneme 2 elektrijuhtme otsa veeklaasi, siis vesi juhib üsna korralikult, eks? Juhib. Ja nüüd, kui me on meil 2 eraldi metalli, meil tekib 2 metalli vahel, eks ole. Korrosioon, metall hakkab lagunema vette. Ehk siis tekib meil, mis asi? Magnetiit. Magnetiit, just. Ehk siis see lendab nagu väike haavel, see metallitükk mööda torustiku ringi. Ja siis ta lihvib ja lõhub ja teeb igasuguseid asju pikast perspektiivist. Kus lahti saad? Vahetame kõik välja, ehitame uuesti, kui keegi teine on ehitanud, aga lihtsam variant on vesi korda teha. Vesi välja vahetada, et siin juba osamad mehed panevad pehmendatud vett sisse. Mis on tegelikult iseenesest juba nagu pool võitu. See on nagu pool võitu, aga siis võiks panna demineraliseerida. Demineraliseerida vesi, siis toome välja kõik mineraalid veest. Ja siis paneme pH paika ja ongi hästi. Siis me ei pea hakkama kõiki ümber vahetama ära lõhkuma. Saab seda sinu käest ka? Seda saab ka minu käest. Aga kindlasti on väga oluline osa, eks ole, küttesüsteemis, lisaks sellele kõikidele komponentidele on ka iseenesest vesiks selle vee kvaliteet. Et see justkui tundub, me täna laseme sealt kraanist seda vett sisse, vesi on ju puhas, eks ole, värvitu, lõhnatu ja maitsetu aine, nagu me koolis õppisime, aga tegelikult võib olla vesi küttesüsteemis ka muutuda aja jooksul, jällegi me tuleme tagasi, eks ole, hooldusi. Ja vesi kindlasti muutub, et olen ka vendinaid, kes panevad vihmavett, on hea pehme vesi, aga need süsteemid ei pea üldse kaua vastu. Need ei kipu, jah. Ehk siis pH-d asjad kõik, mis on selles süsteemis, on ka selle süsteemi osised. Korrosioon, hapniku korrosioonist, okei, me saame lahti. Tegelikult on ka veel ju lihtne võimalus, on ka ju tegelikult veel ikkagi kasutada ka kütteveesi inhibiitorid. Ja, aga selleks on meil vaja kindlasti projekti, et me teame, kui palju on meil toru paigaldatud ja kui palju me seda paneme, et seda ei saa nagu niiviisi tunde järgi. Silma järgi vist ikka ei saa seda niiviisi paigaldada. Mis siis minu meelest on asi, et me ehitame süsteemi, me ehitame väga hea süsteemi ja paneme õhutid, et me laseme selle õhu kõik süsteemist välja. Ehk siis saada lahti, eks ole, hapniku korrosioonist, eks ole, õhk välja süsteemist. Just, aga õhuti tööpõhimõte on see, et ta on kinni, enamus tema tööajast on ta kinni. See on lihtsalt süsteemi käivitamisel, hooldamisel, et meil on vaja see õhk kätte saada. Ehk siis me tuleme kaarega tagasi tegelikult sinna sama selle paisupaagi juurde, eks ole. Just. Kui meil on paisupaak kas vale suurusega või meil on paisupaagi töörõhud valed, võib tekkida olukord, kus meil hakkab õhku sisse imema. Just, meil on mingil hetkel surve, aga mingil hetkel võib olla meil ka tegelikult alasurve. Ehk siis me tegelikult imeme õhku tagasi süsteemi justkui sisse, kui selle kork on lahti. Kork on lahti. See kork tuleb peale käivitust ikkagi peale õhutust kinni panna. Just, täitsa nõus. Ehk siis need on need põhiniuksed. Et seda nagu minu meelest isegi palju paigad ei tea, et see kork peaks kinni ja et see jäetakse lahti. Et võib-olla isegi öeldakse kliendile, et pane kinni, aga siis läheb sellel meelest ära ja seda tuleb ikka meelde peletada, et siit tulevad nagu palju probleeme, võib sellest samast õhutist tulla. Ehk siis tegelikult meil on põhjused ja meil on tagajärjed, eks ole. Et me tegelikult, kui meil on kusagil tehtud viga
nii-öelda siis kas projekti või siis olemata projekti tasandil, et siis võib see tegelikult väljenduda meil hiljem hoopis kusagil mujal. Ja. Ehk siis korrosioonina, õhuna, küttesüsteemis, mis justkui tuleb ei kuskilt. Ja, et kust tuleb õhk, eks ole. No. Ja, kust tuleb tolm ja kuhu kaob raha, eks ole. Just. Aga see asi on niiviisi ja need süsteeme on juhtub, kui nad on ikkagi väga katki läinud, et nad lihtsalt töötavad ennast puruks. Kui sul hea vaataja jäi midagi aru saamata, küsimata. Kui jutt kõnetas. Ja kui midagi on veel küsida, veel uurida, siis ole hea. Helista Maidule või kirjuta.